Kommune Kujallermi qineqqusaartunik apeqqersissaarneq aallartippoq. Nunatta kujataa nerisassaasivittut taaneqartarpoq, nunataa imaq silaannarlu eqqarsaatigalugit. Kisiannili innuttaasut assigiinngissutigut pissutsit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit naligiinnginneq pivoq. Qineqqusaartut Kujallermi siuttuulersimasut nikorfaqatigaakka, oqallinnermi tusarnaarluarisi, isiginnaarluarisilu. Corona pillugu katersuusinnaanermut maleruaqqusat malinniarlugit innuttaasut taamaallaat 87-it maaniissinnaapput, sulilu inissaqarpoq suli aggianissamut periarfissaqarpusi. Apeqqarissaarnermi Kujataani inuttussuseq urani inuussutissarsiornerup ineriartortinnissaa inunnik isumaginninnerlu sammineqassapput. Maanna aallartikkutta tassa meeqqat illersuisuat Kujataaniit saaffiginnissutigineqartartut aallaavigalugit meeqqat illersuisuat meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu Kujataani pissutsit ima ilaatigut nassuiarpai. Takusinnaasara malillugu ernumanartorujussuutut sutut isigivara, ilaqutariit atugarliortut taama amerlatigimmata taavalu aamma ikiorsiissutissat ilaatigut malinnaarpasinngimmata. Tassa taakkuupput saaffiginnissutigineqartartut ilaatigut MIO-mut. Tassa pissaaleqineq Kujataani ersarissigaluttuinnarpoq. Taavalu meeqqat atugarliortut aamma sakkortusigaluttuinnartut aamma sumiginnaaneq annertusigaluttuinnartoq ajoraluartumik takusinnaavara. Pingaartinnerpaavara uani Kujataani inuk puujugaasorujussuutut isikkoqartoortarami uani. Innuttaasut nilliasorujussuupput. Aamma una ernumagilluinnarpara aamma meeqqanik sumiginnaaneq pitsanngoriartornani ajortikkiartorami. Aap. Tassa meeqqanik sumiginnaaneq annertusiartortoq uani erserpoq. Qanoq iliornikkut tamanna qaangerneqassava? Kina oqaaseqaarusuppa tamassi allattuivusi? Kim Ezekiassen nappaavoq, nappaaqqaarpoq. Ja, qujanaq apeqqutinnut. Tassa pissutsit massakkut ingerlaarfianni takuneqarsinnaavoq aamma innuttaasuni aammalu kommunimi qinikkani innuttaasunik qanoq sullissineq ineriartornera uninngaannarnera iliuuseqarfigineqarsinnaasunngorsimalluni. Kommune Kujallermi innuttaasut suliffeqarfiit pikkorissarnissaminnut neqeroorfigineqartarnera eqqarsaatigalugu uani ilaqutariit illuanni sullissisut inulerisutut ilinniarsimasut taavalu pikkorissarsimasut taakkua aningaasaliiffigineqartarnera atorluarneqarnissaa saqqumminerusumillu innuttaasunut paasissutissiineqarnissaa taanna aallartittariaqarpoq. Taamaasilluni meeqqat atugassarititaasut aamma namminnerminni angajoqqaat akisussaaffimmik tigusinnermikkut ingerlariaqqiffissartumik paasiniassammassuk. Aap, Kista P. Isaksen. Ja, tassa siullerpaatut anguniagassaq tassaasariaqarpoq angajoqqaat namminneq meerartaminnut isumaginnissinnaanissaat. Inuuneq peqqinnartoq, toqqissisimanartoq, akisussaaqqataaneq kommunimiikkutta inuiaqatigiinniluunniit inissimagutta. Taamaammat kommunip pilersaarutaanut tunngatillugu anguniagassatut annertuut aamma meerartatsinnut ilanngunnikuuagut. Pinaveersaartitsineq, siusinaartumillu iliuuseqarnerit, aammalu meeqqanik pisariaqartitsisunik orniguffigisinnaasut, minnerunngitsumillu pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu siusissukkut iliuuseqarnermut tamakkua killinnaveersaarnissaat. Qujanavissumik Kommune Kujallermi akileraarutitigut pitsaasumik inissikkiartorpugut. Tamanna takuneqarsinnaavoq 2017-imi akileraarutitigut isertitagut 228 millioniusuninngaanniit 2019-imut 255 million ingerlammata. Aap, tassa akissaqarnerulerpugut iliuuseqarnissatsinnut, taamaammat Maannakkut missingersuut ukiut manna akuerisatta iluani ilaatigut 10 millioninik aningaasaleeqqinnitsigut qularnaassavarput meerartatta sullinneqarnerani pitsaanerpaamik ingerlatsinissaq. Aammalu minnerunngitsumik meeqqerivit akiliitaat appartillugit akissaqarnerulissapput angajoqqaat sunut tamanik meerartaminnik sumiginnaaneq kisianni suli annertusiartorpoq. Stine Egede. Qujanaq. Qujanaq Aviaja Egede Lynge apeqqutinnut. Kommune Kujallermi isumaginnittoqarfimmi ajoraluartumik oqartariaqarpunga nakkaakkiartorpoq. Oqaatsit sakkortugaluaqaaq kisianni piviusuuvoq. Ukiuni kingullerni qinigaaffimmi uani, ukiuni pingasuinnannguani, sisamanngulersuni utoqqatserpunga, socialimik pisortat arfinillit naammattoorpavut. Tassani aalajangersimasumik atorfinitsinneqaraluartut pingasut utaqqiisaanillu taartaasut pingasut. Tamakku tamarmik nipilersoqataapput sullissinerup pitsaannginneranik. Innuttaasut nilliapput pisariaqartitaminnik ikiorneqarneq ajoramik. Qanoq aarriniarpisi? Suliniutissaagaluit siusissuk iliuuseqarnerit, ilaqutariinnik katsorsaanerit, atornerluisunut katsorsaanerit taamaalillutillu ila ingerlallualernissamik sulisussaagaluit inuit illup avataani ingerlariaqqinneq ajuleqqapput. Innuttaasut uunga killissimanerannut ilissi aamma akisussaaqataannginnassi? Soorunami qinikkat tamatta akisussaaqataavugut, kisianni illuatunguniuttuulluni pinerit tamaasa anguniakkat anguniarneq ajornartaqaat. Borgmesterip oqaatigisaa missingersuutinik 10 millioninik ilatitsisimanerput ukioq manna. Aallaavia inuit paasisariaqarpaat ukiut kingulliit isumaginninnermi aningaasaliissutit naammanngitsumik inissinneqartarput. Taassumalu kingunerisarpaa sulisut ikilisarneqartariaqartarneri. Ukioq manna aningaasaliissutinik tunngatillugu uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuersiniarnata oqarpugut pissutigalugu sulisut 25 inuttalerneqarnissaat piiarneqarmata. Kisianni qujanartumik ataatsimiinnermi kingullermi kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnermi paasineqariataarluni siuttuusuninngaanniit aningaasat 10 million taakku nassaaripallanneqarput. Qinigaaffik aallartimmat uagut oqareeraluarpugut taamanikkullu. Yes. Ukiut tamaasa 10 millioninik aningaasaleeqattaarniarta isumaginninneq kivittariaqaqaaq. Kista, akisinnaaviuk? Soorlu oqaatigiga. Aningaasarsiorneq qummut ingerlavoq, taamaattumik aamma akissaqaleriartorpugut iliuuseqarnissatsinnut, minnerunngitsumik Kommune Kujallermi suliffissaaleqineq appariartorpoq. Agguaqatigiissitsinerani ukiorpaaluit qaangiummata 14 procentiisimasut 10 procentinngorpoq. Namminermi taassuma takutippaa siumut ingerlasoqartoq, taamaammat aamma ilaatigut meeqqat perorsakkagut malinnaapput isigivaatigut imigassamik ikiaroornartumik annertuumik atornerluisoqartillugu. Kisianni ukioq manna 14 millioninik iliuusissat avaqqussinnaanngilarput. Aap, 14 millioninik ukioq manna sinneqartooruteqarpusi innuttaasut aningaasat. Aap. Sooq 10 millionit, 10 millionit illuartippagut ilaqutariinnut katsorsaaviit angerlarsimaffigitigit aammalu ilaqutariittut nukittorsaanissamut, ilaqutariit sullissiviini psykologinik amerlisaanissanut, inuusuttunut sullissisussanut annertoorujussuarmik aningaasaleeqattaarpugut, ukiut tulliuttut qiviaraanni suli aamma aningaasaleeqqissagutta iliuuseqartariaqarpugut, ajornartorsiutit taama ittup meerartatta isigisaa iliuuseqarfigalugit, taamaammat suliffissaaleqineq appariartuinnartillugu nukissaqassasoq takkuttarpoq. Aamma oqaatigissavara Inuit Ataqatigiit akisussaaqataallutik kommunalbestyrelsimi issiapput, ataatsimiititaliani tallimaasuni inuttaqartuni marlunnik inissaqarput. Siuttuusariaqanngilaq siunnersuuteqassagaanni siunnersuutit suulluunniit pitsaasut iliuuserineqartussat akuerineqartussaapput, uagut piumassuseqarpugut taakkua anginissaannut. Tassa Atassut Kim Ezekiassen aamma illit tassunga oqaaseqarusupput. Ja, tassa taakkua 14 millionit sinneqartoorutit taakkartorneqartut ilaatigut uagut Atassumminngaanniit imatut innuttaasunut tunniukkusupparput imatut paasillugu inoqatigiutillugu namminerminik pilersorsinnaanera sulisertikkimallugu, mejerier aqqutigalugit taakku sulisinngorsaaneri ingerlanneqartariaqarput. Tassani aamma imarivaa soorlu kiarmi ilaqutariinnikkut qanoq ineriartorneq aamma pilersaarusiorneqarsinnaanera. Una eqqaalaassavara ilaqutariit illuanni tassa eqqaasaqariarama uaniippoq. Pikkorissarsimasut qallunaatut taasartagaanni utoqqatserpunga qallunaatut taasagakku, Tiimi ingerlappoq sukkasuumik. Familierådslagingimik taaneqartartut ullumikkut pigineqareeraluartut atorluarneqanngillat, pigineqareernikuusut atorluarniartigit uninngaannartut uagut siuartikkusupparput tassaminngaanniit. Aap, tassa aamma uani erserpoq ilaqutariinni innuttaasut akornanni naligiinnginnerujussuaq atorneqartoq. Kirsten B. Isaksen, qanoq innuttaasut naligiinnerulissappat qaqugu? Innuttaasut ikiliartuinnaavissimagaluarlutik unitseriarlugu amerliarteqqilerpugut. Taamaammat sullissisussat pitsaasut pisariaqarteqigatsigit aammalu sulisut tigummiinnarusukkatsigut ineriartortitsinermi ilinniarluarsimasunik peqassagutta illuutit, angerlarsimaffiit, meeqqeriviit pitsaasut, atuarfiit pitsaasut piorsakkagut maannakkut angisimasagut qularnaareqataassapput sulisut maaniiginnarnissaminnut. Uagut kommunitut iliuusissarput tassaassooq pikkorissaanerit, qularnaarinninnerit taamaasilluta meerartatta aamma toqqissisimasumik inuuneqarnissaannut aqqutissiuissalluta. Aap. Stine Egede. Kommune Kujalleq qinersinermi kingullermi aallaqqaataaninngaanniit uagut assavut isaakkaluarparput suleqataarusulluta. Kisianni suleqatigineqarusunngilagut, piumasaqaaterput siullerpaaq tassaanikuuvoq taamanikkut 10 million ukiut tamaasa socialimik aningaasanik immikkut ilisiffigineqartarnissaa. Tassani annertoorujussuarmik suliaqarsinnaagatta pinaveersaartitsinermut assigisaanullu siusissukkut iliuuseqarnernut. Kisianni illuinnaasiorluni imaluunniit kisermaasilluni naalakkersuineq qinerneqarpoq Kommune Kujallermi massakkullu inernerit takuarput. Inuit naammagittaalliorput, inuit naammatseqqapput, taamaakkami akerliussutsimik takutitsinerit piffissami kingullermi takoqattaartorujussuuarput. Kirsten B. Isaksen, kisermaasillusi aqutsisimavisi? Kisermaasillusi aqutsisimavisi? Eqqortoq oqaatigineqartariaqarpoq. Uagut kommunalbestyrelsimi iseratta partiinut tamanut suleqatiginnikkusussasarmut assammik isaasivugut. Eqqortuusinnaanngilaq, arlaannaatigulluunniit ataatsip suliassat taama amerlatigisut. Ataaseq pillugu naaperiaasseqarnaniluunniit suleqataagimajunnaaraanni. Pinngitsuuinnatta ataatsimoortariaqarpugut partiimi sumiluunniit issiagaluarutta siuttuugutta siuttuunngikkuttaluunniit. Aap, atassut. Ilissi tassani qanoq isumaqarpisi? Tassa uagut Atassuminngaanniit oqaatigisarparput kommuni ataasiusumik ineriartussisoq. Massakkut isikkoqarami illoqarfiini ataaseq kisimi inerisarniarneqarnera. Taamaaterli inuttussusamik eqqarsaatigalugu illoqarfiusuni pingasuusuni marluinnaanni nuussimapput. Nunaqarfinni 13-inik nuussimapput. Taannalu aamma uagut atorluarusupparput, nunaqarfinni piorsaanissarput aamma aallartittariaqarparput. Massakkut sulisusinnaassusillit en timeinnarlutik suligaanni inumik akilersinnaanngilaq. Imannak eqqarsaatigilersorsinnaavarput uagut liberalistiuvugut. Namminersortunngortinniarsaralugit nammineq aamma kajumissuseqarpat aallartitsisinnaaneq. Taava tassa sumiginnaani annikillissava? Naamik, aamma inuunerissaanermut aamma tassani ilaasissaavoq. Qanittut? Nammineq inuk napitissinnaanermini aamma kajumissutsiminnik takutitsinermini aamma sunniisinnaavoq inuiaqatiminut. Aap. Kisianni tamassi uani naammassilernitsinni qanoq ilillusi socialimi sullissineq pitsanngornissaata tungaanut naatsuaqqamik oqaaseqarsinnaagassaagut, Kista? Sunaluunniit pilersinniaraanni kivikkusukkaanni aningaasarsiorfissat pilersittariaqarparput, aningaasartuutit matussusissagutsigit. Taamaammat inuussutissarsiornikkut Innovation South Greenland aqqutigalugu pilersinneqarnissaannut periarfissalippassuasiit aningaasaqassisitta nammineq pilersorsinnaanissatsinut akisussaaffimmik tiguseqataalluta ingerlatsinissatsinnut. Piffiit tamarmik inerisarneqarput Nanortalimmi, Narsami, Qaqortumi nunaqarfittatsinnit aqqanilinni. Taamaammat ilumuunngilaq piffik ataasiinnaq inerisarneqarmat, sanaartorneq piffinni tamanna ingerlanneqarpoq. Aap. Ajoraluartumillu aamma ilaatigut pilersittariaqarsimavarput ulloq unnuarlu angerlarsimaffik. Qujanaq. Maani. Atassut. Kim Ezekiassen. Tassa uani sammivarput sociali qanoq ilillusi, sociali iluani sullissineq qanoq iluarsaaneqarsinnaava? Ja, tassa apeqqutaani aamma ilaavoq taanna socialimut tunngasortaa. Uagut massakkut Atassumminngaanniit isumaqarfiginngilarput massakkut sanaartornissamut aallartinneq pilersaarutigineqartoq soorlu multihallersuit maani sananeqarnissaa. Sooq salliutissanngilarput ukua atigarliaartut aningaasaliiffigalugit aqqutissarsioqatigalugit. Tassa uagut Atassumminngaanniit taakkua uagut qiviarniarsagaluarput siullertut. Aningaasat immaqa ukiut tallimat arfineq qaangiuppata aatsaat makkua pilersaaruterujussuit aatsaat piviusunngorsinnaapput. Massakkut qinigaaffissaq sisamat ingerlaneranni tamakkua aallartilaaginnaratsigu immaqa qanoq tunngasortaa illersorsinnaagitsigit tigussavarput. Aap. Stine Egede. Siullermik una borgmesterip oqaasia naqqilaartariaqarpara. Suleqatiginninniarnermi isumaqatiginninniarnermi apeqqut ataasiinnaq pillugu unittoqanngilaq. Killiffipput uaniippoq ataatsimiititaliani marlunnik siulittaasuuffissanik piumasaqarluta pigatta. Qanoq aaqqiiniarpisi? Taanna killillugu suleqatiginninniarneraluaq unippoq. Aaqqiissutissaq ataasiinnaavoq, allannguisoqartariaqarpoq. Piffissanngorpoq massakkut Kommune Kujallermi allannguissalluta. Kommune Kujallermi allaffissornikkut massakkut pissuseq atugarput tulluanngilaq kommunerujussuanngornerit kingornani. Taamaattumik allanngortertariaqarparput suna tamaat nutarterlugu. Tassa allamut maanna saatariaqarpugut. Nunatta tassa Kujataa Nunatta nerisassaateqarfiatut taaneqartarpoq, savaatillit, nersutaatillit, kukkukooqarsinnaaneq maani aamma periarfissaavoq. Kisiannili suli sineriammut nerisassanik ukioq kaajallallugu tunisisoqarneq ajorpoq. Kujataani inuussutissarsiorneq qanoq iliorlusi siuarsaaqataaffigissavisiuk? Kina oqaaseqaqqaassava? Stine Egede takanna. Aap, siullermik oqaatigissavarput. Kujataani inuussutissarsiutit nunamiippata, imaaniippata, siuarsassagutsigit tulluanngilaq kuannersuartut ittunik ammaanissaq. Ataqatigiinngillat taakkua. Taamatut oqariarluta. Naalakkersuisooqatigiittarnermi, tassami, partiiqatigiinni taamatut suleqatigiinnerni ineriartortitsisanngippallaarneq taanna killeqartariaqalerpoq. Kommunimi periarfissarpassuarnik ulikkaarpugut, illit nammineerlutit taagerpatit neqiliortut, kukkukuut, kukkukuut mannii. Aap, naammassilaarlanga. Periarfissarsiorneqassapput tamakku inuit perusuttut. Saaffiginnissutit assigiinngitsut periarfissarsiorusukkaluit ilaatigut aporfissarsiorneqartartut paasisarparput. Illuanilli assersuutigalugu siornakkut minkiuteqarnermut aallartitsiniaraluarpoq aningaasarpassuit atorlugit, soorunalimi taanna piviusorsiunngimmat uagut ilungersornitsigut massakkut unitsinneqarpoq. Taamaattumik massakkut savaatillit amerlasoorujussuupput, ikiliartuinnarput savaatillit. Amerlisaqqittariaqarparput, uumasuutaat ineriartoqqittariaqarput. Nersutaatillit puulukinik aamma piorsaaneq aamma ineriartortittariaqarparput. Sava ataaseq ukiumut sava hunnorujuugunik 75 amerlisarput. Illuanni puuluki hunnorujuugunik 2200-nngortarput ukiumut. Kista B. Isaksen, ippassaq tassa oqaatigineqarpoq assersuutigillugu kukkukooqarnermi tunisimagaluarpusi ilissi tapersersuillusi. Kisiannili nammineerluni unippoq taanna. Qanoq ingerlatiinnarnissaat qanoq qulakkeerneqarsinnaava? Qinigaaffik una aallartimmat siullertut suliarput siuttuunitsinni ilaatigut tassaapput inuussutissarsiornermut isumasioqatigiissitsineq takornariaqarnermut angallannermut. Taassuma malitsigisaanik Innovation South Greenland pilersipparput. Taassuma inerisagassarivai pilersitserusuttut pioreersullu inerisassallugit. Aammalu maannakkut taassuma ingerlanneqarnerani projektit pissanganartut arfineq-pingasut ingerlapput, minnerunngitsumillu inerisaqqittassat arfineq-marluk taassuma saniatigut misissoqqilluagassat sisamat. Suuppat taakkua? Taakkuinnaanngillat, aalisarnermut tunngapput, aalisakkat takusarsimanngisagut inuussutissarsiutitut ineriartortitat. Taamaammat pissanganarluinnartut ilaatigut taakkuupput aamma nunalerineq pillugu periusissiaq januaarip aallaqqaataani atuutilersoq. Nunarpummi Kujataani periarfissarpassualik nunalerinermik uumasuuteqarnermik imaanilu piniagassarpassuit qiviaannaraanni nunatta kujataa inuussutissarsiorfissuartut inerisarneqarsinnaavoq. Inuileqarpoq, Neqi A/S-eqarpoq, niuernermut ilinniarfeqarpoq, Upernaviarsoqarpoq. Taamaattumik siorna Innovation South Greenland pilersinnerani taakkuusussaapput aqqutissiuisissat. Puulukinnut tunngatillugu allaat angalatitsinikuugaluarpugut, inuttaqartariaqarpoq kivitsisissanik, oqaannarluni imatut Puulukinnut tukertitsivinni immaqaluunniit piaqqiorfigisinnaasuni inuttaqanngitsunik ingerlatsineq ajornaqaaq. Ukiut kisianni ukiut sisamat qaangiummata aamma taamatut oqalupputit. Aamma taamatut oqalupputit, ja, ukiut sisamat qaangiummata. Ja, Innovation South Greenland takusinnaavarput ineriartorneq ajunngitsumik ingerlanera. Innovation South Greenland pilersipparput, kommuni nammineerluni suliffinni pilersitsisinnaatitaanngilaq. Innovation South Greenland aqqutissaavoq siunnersuilluni, taamaattumik aamma maannakkut pilersitarpassuasiit ingerlasut, akileraarlutik qummut ingerlasut, aammalu aningaasarsiorneq qummut ingerlasut. Kim Ezekiassen, illit qanoq kujataa inuussutissarsiornera inerisarneqarsinnaava? Tassami nunarsuarmioqataanitsinni aamma malinnaavigineqarpugut CO2 eqqarsaatigissagutsigu. Kommune Kujallermilu uumasuuteqarnermut nunaateqarnermilu ineriartortitsinermik aamma ingerlaartinneqarnissaanut taanna uanga angutserimallugu massakkut siunnersuutigissamaarparput aamma qineqqusaarutigivarput imaat, minguinngitsumik atuinaq eqqarsaatigineratsigu Qorlortorsuaq. Imermik pilersuisinnaasumik, sarfamik pilersuisinnaasumik, eqqaaneq pilersitsisinnaasugut nunaminertarujussuarmik naatitsivimmi, imaluunniit drivhusimi. Taamaasilluta aamma isiginiarneqarneq tassanngaanniit qiviarneqassaaq. Tassani aamma inuussutissarsiutitigut aallartitsineq aamma tassaniissinnaavoq. Nunaqarfittagullu eqqaasavarput. Fabrikkiit tamarmik massakkut mateqqapput. Naalakkersuisut Inatsisartukkut aamma taakkua suleqatigilaat anguniassavarput maani kommuniminngaanniit. Uninngaannartoq ukiut qassinngulerpoq, massakkut Alluitsup igalaagut tamarmik seqitseqqassasut takusinnaavarput, kanngunaqaaq taamatut inissisimaneq. Tassa sooruna taava ilissi qanoq iliorsimanngilasi aalisarneq eqqarsaatigalugu? Tassa pituttorsimanera una massakkut pigineqartuni Alluitsup qassimiinnilu taakkua suliniutit unamminarnerpaassapput. Taakkua naalakkersuisoqarfik aatsaat immaqa suleqatigalugu uanga angusinnaavarput. Sooruna uteriisinnginnassi? Uteriisartuarpugut, akissutillit taakkua utertuarput. Taakkulu uagut uniffiginniannginnatsigit suli taamatut uteriisaarluta ingerlavagut. Taava tassa tullinnguuppoq aalisarneq eqqarsaatigalugu qanoq Kujataani inerisaaniarpisi? Stine Egede. Ja, qujanaq. Aalisartut eqqarsaatigalugit aalisartut mikisunik, qanoq taasarpaat, umiatsiaararsortut. Periarfissarsiutariaqarparput aalisariuteeqannguanik anginerulaartunik, suliffigiuminartunik, ukiut kaajallallugu aalisariutigineqarsinnaasunik piorsarfigineqarnissaat. Qanoq kommuni aningaasaliilluni aalisartuaqqat immaqa pisariaqassappat? Ja, pisariaqassappat taanna tunuarsimaarfigissanngilarput, taakkuuppummi ukiut kaajallallugu sila qanoq ikkaluarpat sulisartut. Kommunimut tulaassuisussat, suliffinnik pilersuitsisussat, taamaalillutik aningaasanik aallartitsisussat. Massakkut Kujataani saarulliit annertoorujussuarmik takkisimaarput. Taamaammat periarfissaq taakku atorluartariaqarparput takkisimaarnerini. Kista B. Isaksen. Aalisarneq qanoq inerisarneqassava? Aap, anguniakkat pilersinniartarnerani piffissaq sivisuallaarpoq. Tamaavitta suleqatigiittariaqarpugut. Tunisassiorfiit qiviaannaritsigit inerisaanissamut Innovation South Greenland aqqutigalugu inerisaanerit ingerlapput. Aammalu pisassiisarnermut tunngatillugu ukiumut ataasiakkaartumik pisassiisarneq peqqinnartiinngilaq. Inuussutissarsiummik taamaattumik aalisarnermut ingerlatsissagaanni ineriartortitsissagaannilu ukiut tulliuttut minnerpaamik pingasut nalunngittariaqarpaat inuit suut ingerlatsivigalugit aqqutigalugillu inerisaaqissalluni. Iluartiinngilaq. Aappaagussamut nalullugu ilumut aamma tunisassanik pisassinneqassanerluni. Kim Ezekiassen, aalisarneq eqqarsaatigalugu qanoq ineriartortitsisinnaavisi? Tassa Kujataa eqqarsaatigissagutsigu Kujataani Tasiusap eqqaa aalisagalissuuvoq. Fabrikkia aamma qangali ammanikuniaraluarpoq taakku soorlu isiginiarsinnaavarput tamakkua aalisartut tunitsivissaqanngitsut aammalu tulaassusisinnaatitaanermut pigineqanngitsut soorlu Narsaq eqqarsaatiginaratsigu siornatigut aamma taama tulaassusisinnaatitaanermut soqanngilaq. Tamakku aamma sulissutiginiarnitsinni ilaat tassani. Tassani suliffigissaanermut aamma aqqutigilagisinnaavaa Majoriamik aqqutigalugit sulisussat inerisarneqarnissaa. Tassa taava massakkut nunaateqarneq qanoq ililluni nammineq akilersinnaanngorsinnaasorivisiuk? Stine Egede. Akilersinnaasumik oqalukkaangatta puigussanngilarput Europami nunat pisoorsuit tamarmik tapiissutinik pissarsisarlutik ingerlatsisuupput. Taamaattumik, naamik, soorunalimi imaappoq, akilersinnaajartuaartumik ineritittaqassagutta sanioqqussinnaanngisaannassavarput qaquguluunniit aallaqqaammut tapiissutinik peqartariaqarput. Sunaluunniit ineriartorneq taamaappoq. Aalisarnermut taamaappoq, nunalerinermut taamaappoq, uumasuuteqarnermut taamaappoq. Qaqugu taava nammineq tassami akilersinnaasunngorlugu. Tassa taanna apeqqutaaginnarpoq, uagut kommunit qanoq piumassuseqartiginertugut, Naalakkersuisut peqatigalugit, susassaqartut peqatigalugit inerisaanissatsinnut. Uagut nammineq apeqqutaaginnarpugut siuttutut qanoq periarfissanik sunik ammaassuerusunnersugut. Aa, Kirsten B. Isaksen. Nunalerineq pillugu periusissiaq ukiut manna atiitilerpoq. 2017-imi januaarimi Kommune Kujalleq savaatillu peqatigiit suleqatigiissut Naalakkersuisut peqatigalugit isumasioqatigiissitsinermik ingerlatsivoq. Maannakkut nunalerineq pillugu periusissaq aatsaat 2021-mi atiitilerpoq. Taamaammat oqaatigisaqattaarpara. Anguniakkat pilersinniarnerini piffissaq sivisuallaartarmat suleqatigiinneq angusariaqarparput, inuussutissarsiut taassuma nunap takujataani inerisaanissamut taama periarfissaqartigaluta ikioqatigiinnikkut inuussutissarsiut taakku sisamat taasakka kommunit piginngisai, oqartussaaffiginngisai, Inatsisartut Naalakkersuisullu suleqatiginerisigut inassuteqaat arfineq-sisamat suleqatigiissutigisariaqarpagut, inuit piumassusillit utaqqipput aammalu inerisaaqqinnissamut. Takutinngilaa ilissi kommunitut qanoq uteriisernersoq annikitsigisimanersoq taama sivisutigisimappat. Suliaq sunaluunniit piviusunngortinniaraanni Inatsisartutiguussappat, kommunitiguussappat suleqatigiinnerput annertunerujussuusariaqarpoq. Sumiluunniit qiviaraanni, itilliarsulluunniit qiviaraanni sipineqarnissaa. Qangarujussuarlu suaartaatigisarput, ukiut qassinngulerparput. Sunaluunniit qiviaritsigit taamatut ingerlasoqarpoq. Taamaammat uagut kommunitut akisussaaffimmik tiguseqataalluta ingerlatsinissatsinnut Innovation South Greenland qasseriarlunga taaleraluarnerpaaq aqqutissaavoq, savaatillit nammineerlutik inerisaanissamut piumassusillit utaqqipput aammalu neriniartitsiviit eqqarsaatigissagaanni assigiinngitsunik suliassaqarnermi neqissaqarniarnikut ingerlatsinermut ingerlatsissagatta. Nunarput tamaat pilersorsinnaagaluarparput, isaatitsiunnaartuugut immaqa aamma avataaninngaanniit tikisittakkagut akitsuusersorlugit. Qujanaq. Kim Ezekiassen. Tassa Kattuffik KNAPK eqqarsaatigissagatsigit aamma tassani aamma suleqataatiginissaa qularnanngilaq ingerlanneqarnissaa. Soorlu massakkut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit oqartussaqarfiit tallimat Kalaallit Nunaata sineriaani inissitsersimasut massakkut Kujataani immaqa pernaammik taamatut inissinneqarnerat quttannarpoq. Kisianni taanna uniffiginagu arlaatigut aamma suleqatigiinnikkut taakkua kommunimi naalakkersuisut avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aningaasanik eqqarsaatigalugu aamma taakkua inissinnissaat aamma arlaatigut suleqatigiinnikkut inissinneqarsinnaapput. Takornarialerinermi eqqarsaatigalugu mittarfissaq tassa massakkut sananeqarnissaa ujartorneqarpoq. Takornarialerinermi eqqarsaatigalugu suut ilissi pilersaarutaasinnaasut takorloorpisiuk? Tamassi allattuivusi, tiimi ingerlapput. Kina oqaqqaassava, Kista? Takornariaqarnermut tunngatillugu kommunalbestyrelsip kingullermik ataatsimiinnermini akuersissutigisaa tassaavoq takornariaqarnermut periusissiaq. Takornariaqarneq Kujataani taama periarfissagissaartigisumi ingerlateqqissallugu inuussutissarsiutitut pingaarnertut ilanngullugu siunissagissaartorujussuusugut. Aamma nunaqavissut ilinniartinneqarnerisigut ukiaq kaajallallugu suliffinngortinneratigut angusassat pinngitsuuinnaat maani ilinniarsimasut turisme, qanormaa guidinngorniartartut, Arktisk Guidinngorniartartut, Pinngitsuuinnat ukiut kaajallallugu suliffissaqarsinnaatissagaluarparput. Maannakkut piviusunngortinneqarpoq. Qanoq iliornikkut? Ika oqaatigeqqissavara Innovation South Greenlandi aningaasarsiorneq qaffakkiartortoq inuit namminersortut piumassisillit pigivagut. Innuttaasut qanoq pilliuteqassappat? Innuttaasut maannakkut piumallutik utaqqipput, taakku aqqutissiuutissavagut, takornariaqarnikkut inerisaarusupput, allaat maannakkut takornariaqartunut hotelit unnuisarfiit maani nunatta avataaninngaanniit pilersitserusullutik qinnuteqaateqartut akuerisalernikuuagut, inissitsitersiorneq cafénik assigiinngitsunik pilersitsinik. Kisianni avaqqussinnaanngisarput tassaavoq mittarfik. Mittarfik piviusunngortinneqanngippat pilersaarutigut taakku anguneqarnavianngillat. Ajoraluartumik Inuit Ataqatigiit siuttuisa Kujataani mittarfik itigartinnikuuaa. Kisianni soorlu mittarfik ilissi utaqqiinnavippisiuk? Soorlu mittarfik utaqqiinnavippisiuk? Mittarfik sunut tamanut aqqutissaavoq. Taava utaqqiinnarlugu taava inerisarneq unitsiinnarlugu takornarialerinermi. Takornariaqarneq nuna tamakkerlugu angalaneq ataqatigiisseq pilersinneqassappat, aningaasaqassuseq pillugu samfundsøkonomisk analysemik suliaqartitsinikuuvugut. Taakkua oqaatigivaat akilersinnaanerpaassasoq mittarfimmi Qaqortoq eqqaani pilersitsinikut. Inatsisinngoreerpoq, Inatsisartut aalajangereernikuupput pilersinneqassasoq. 2024-mi piviusunngortinneqarsimassanngippat servicekontraktikkut annertoorujussuarmik aamma akileeqataaqqiffigisassavarput, akissaqanngilagut taamatut ingerlatsiinnarnissamut. Oqarutta taamaaliorniarluta taava piviusunngortitassavagut. Stine Egede. Ja. Nuna tamakkerlugu isiginnaarluni. Ila aamma eqqortumik oqalunnissaq pisariaqartorujorujussuuvoq. Eqqunngilluinnaqqissaarpoq Inuit Ataqatigiit itigartitsisimasut. Taamaattoqanngilaq. Borgmester utoqqatseraluarpunga paatsoorsimaguit, naggataatigut oqaluussinnaavugut. Inuit Ataqatigiit itigartinngisaannarsimavarput timmisartunut mittarfiffeqalernissaa maani Kujataani. Taamaattoqanngilaq. Inuit Ataqatigiit oqarpugut mianersorluta tulleriiaarilluta mittarfiliorniarta. Aningaasatigut kingunissaa inuiaqatigiinnut peqqinnanngitsumik inissisimanissaa takusinnaareeratsigit. Massakkut takusinnaalerparput killiffik sumiippa, 900 millioninngooq amigaateqalereerput. Taamaammat eqqarsarluarluta nunarput ingerlatissavarput aamma Kommune Kujalleq. Takornariaqarnermi inerisaani. Kujataamiillutit sooq timmisartoqarnissaq, tassa mittarfissaqarnissaq sooq tapersersunngilit? Qanoq? Mittarfissaq. Tapersersunngikkiga? Ja. Taamatut illit aamma paasinerami paatsoorparma. Taamatut naamerluinnaq, paasinerputit. Tapersersorluinnaqqissaarpara. Taava uanga oqarnikuunngisaannarpunga uanga tapersersornagu. Siuttuusarnikuuvunga akerliussutsimik takutitsisarnermik, timmisartoqarfik mittarfissamik tunngatillugu. Taamaattumik paatsoortoqarsimassagunik massakkut inuit tamaasa tusaatillugu oqaqqissuunga mittarfimmut uanga akerliusimanngisaannarpunga. Taanna naqissuserlara en gang for alle. Kim Ezekiassen. Ja, tassa naluneqanngitsutut uagut Atassumminngaanniit Qaqortumi mittarfittaarniarnissaq taanna tapersersornikuuarput. Aamma qangali kissaatigiuartarsimavarput piviusunngortinneqarnissaa. Tassalu aamma kissaatigaarput massakkut kinguarteqqinneqaqqissagaluarpat, uanga naammaginagu arlaatigut iliuuseqartariaqarpoq. Takornarialerneq eqqarsaatigalugu soorlu kommuni immikkoorallarmata Nanortalik eqqarsaatigiinnaratsigit namminermini kommunimi. Nunaminertaqarpoq qamani iluani kangerluunni pituttorsimasunik. Taakkua uagut ammaakkusuppagut innuttaasunut, illuaraliarusuttunut, aamma takornarialerisunut tamakkuninnga sanaartorfigisinnaasunik aallartitsiniassammata. Siornami Inatsisartoqarfimmi saaffiginnissuteqarnikuuvugut massakkut ima ilinikuuvoq 100 meteriminngaanniit apparsinnaagipput illuaraliarneq killissaa. Taakkua angusariaqarparput aamma tullissaa massakkut ingerlateqqissavarput. Aap. Taava massakkut allamut saasaagut. Tassa aatsitassani qaqutigoortunik uranitalinnik piiaasoqassappat piiaaffissaq Kommune Kujallermi inissisimavoq. Taamaammat Kommune Kujallermi qinersinissami oqallisiginissaa inissaminiisoraarput. Aatsitassanut qaqutigoortunik uranitalinnut aap naamiluunniit. Kiista B. Isaksen. Isumaqarpunga unneqqarissagaanni piumasaqaraanni aamma unneqqarittariaqartoq nammineq. Mittarfissamik tunngatillugu blanketeqarnikuuvoq, taakku Inatsisartuni takuneqarsinnaavoq. Aamma taamatut oqassaguma kuannersuarnut tunngatillugu, uranimullu tunngatillugu. Uani takuneqarsinnaavoq pissutsit piviusut qanoq ingerlasimanersut. Aatsitassarsiornissamut misissueqqaarnissat 2007-imi akuersissutigineqarput. 2011-milu misissuinerit ingerlanneqarlutik. Taamanikkut Inuit Ataqatigiit siuttullu Demokraatillu naalakkersuisooqatigiipput. Taakkuupput misissuinissamut akuersissummik tunisisut. Aap, aap, naamiluunniit. Taava akerliueruvissimagaanni taamanikkut naaggaavisseqartimasariaqaraluarpoq. Massakkut qineqqusaarutiliillugu oqaqattaarnani uagut uranimut naaggaartuuvugut. Misissuinerit akuersissutigineqartut. Taava aamma aap naamik akineqarsinnaanissaannut tunngatillugu aatsitassarsiornermi inatsimmi tamaavitta ilissi uangalu. Tamaavitta illersugaavugut avatangiisinut, inuussutissarsiornermut, inunnut peqqissutsimut uumasuuteqarnermut ulorianarpat aallartitsisoqarnavianngilaq, inatsimmi paragraf 1-imi stykke 2 allaqqareerpoq. Aap, aap, naamiluunniit. Oqarpunga aajuna illersuisorput. Angerpit. Taanna Inatsisartut aalajangigaat Inatsisartuni ilaasortat tamaavimmik akuersissutigisaat. Oqanngilaq aajuna malitassarput. Aap, naamiluunniit. Ulorianarpat naamik. Okay. Taava illit Kim Ezekiassen, aap, naamiluunniit. Ulorianarpat naamiivoq, aajuna inatsit. Kim Ezekiassen massakkut oqalussooq. Kim Ezekiassen, aap, naamiluunniit. Tassa uagut aatsitassarsiorneq tapersersorparput kisianni uranimik naaggaarpugut. Qujanaq. Stine Egede. Aap, Inuit Ataqatigiit taaneqarmata misissueqqissaarnermut akuersaarsimasoq. Misissueqqaarnernullu akuersaarneq imaanngilaq uranimik akuersaarneq. Qaqqarsuaq taanna paasinngikkutsigit sumi akoqarnersoq, nalilersorsinnaanngilarput sumut atussallugu. Taamaammat pisariaqarsimavoq misissoqqaasallugu. Kisianni matuersaataavoq taamani akueriassut, tassa taanna suliaq massakkut uunga killilluni. Piiaanami akuersissummik tunisoqanngilluinnaqqissaarpoq suli. Suliami uunga killilluni. Misissortariaqarpoq qaqqat taanna sumik imaqarnersoq. Misissunngikkutsigit paasinavianngilarput angissanerluta naaggaassanerlutalu. Massakkullu misissuinerit killiffiini Inuit Ataqatigiinni paasereerparput. Hvad hedder det? Aatsitassani inatsit assammik tigullugu imatut qullartaaraluaraanniluunniit qaqqat taanna ulorianarpallaaqaaq piiaaffigissallugu. Aatsitassani allanut angerpugut aap. Taava ippassaq. Ippassaq maani IA-mik nikorfatitarsitoq tassa Maurits Carlsen oqaatigivaa innuttaasunik taasitsisoqassasoq angernersut immaqaluunniit naaggaarnersut. Qanoruna taanna paasisassaaq ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit? Soorlu Siumumi aamma nammineerluta oqariartorput. Nammineq iluminni ilai angerput, ilai naaggaarput. Kisianni borgmesteri massakkut paasivarput angertuusoq. Taanna aamma nalunngereerparput. Taamaattumik uagut aamma ilutsinni ilaqarsinnaavugut taamatut isumaqartunik. Taanna sumiluunniit kialluunniit oqartussaaffik taanna nammineq tigummiarsinnaavoq. Kisianni Inuit Ataqatigiit siuttuutilluta uranimik taasititsisunavianngilagut, uran naaggaarluinnaqqissaarparput. Aammalu siuttunngussagutta Inuit Ataqatigiinni qinersineq tassaavoq uranimik naaggaarneq. Taamaappallu kuannersuit tassa unitsinneqassooq. Kim Ezekiassen. Innuttaasunik taasitsisoqassava? Tassa taanna aallaqqaammut taanna inissinnikuuaa innuttaasut inoqatigiutillugu aalajangeeqataaffigisassaagatsigu una partiiqannginnami urani. Taamatut naatsumik akiinnarsinnaavarput. Kiista P. Isaksen, innuttaasunik taasitsisoqassava, taaseqassava? Oqaaserisimanngitsoq oqaaseqartinneqassanngilanga. Inatsimmi allaqqavoq ulorianarpat pilersinneqarnavianngilaq, taamaammat ulorianarpat naaggaarpugut. Taasititsinissamut tunngatillugu 2014-imi taamanikkut aperisoqarmat ilaatigut aamma taamanikkut naalakkersuisunut Inatsisartuni Sara Olsvig ilaavoq. Taamaammat taamanikkut oqaatigineqarpoq taasinissaq pisariaqanngitsoq isummerfigineqareernikuummat. Taamatut oqarneq ataqqinninnginngippat taava soorlu maannakkut taasititsissuugut. Taasinissaq namminermini isumaq ajunngitsorujussuugaluarpoq. Kisianni aajuna illersugassarput, illersormatigut, ajorpat aatsitassarsiortoqarnavianngilaq ulorianarpat. Inatsiserput tamatta akuerisarput, partiit tamaavimmi Inatsisartuni akuerisaat. Aap, suliffissaaleqisut maani Kujataani 420-pput. Taakkunani inuusuttut amerlasoorujussuupput. Suliffissarsiortut appartinneqassanngillat assersuutigillugu Kuannersuit ammarneqarpat, Stine Egede. Uanga isumaqanngilagut Inuit Ataqatigiinni Kuannersuit ammarneratigut suliffissaaleqisut taakkua tappikunga suliartussasut. Taakkuunngillat inuit tappikani suliartortussat. VVM, VSP qimerlooraanni piumasaqaat ima sakkortutigipput. Tappikaniluunniit pujortaqqusaanngillat sulisussat. Ila. Tassungaanerluunniit killikkutta, nunatsinni taama tupami ativitigalugu qassiissap tappikani sulisinnaasut. Ila illornaanerporluunniit. Taamaattumik suliffissaq tappikani nunanut allaninngaanniit tikittunik sulisussaqartussaapput. Nunatsinninngaanneersut ikittuaraakasiit sulisinnaasussaapput. Suliffissaaleqisut taakkua appartissavisi? Periarfissanik allanik ulikkaarpugut. Nunat Kujataat siusinnerusukkut eqqartukkagut amerlasoorujussuupput aalisarneq, unaateqarneq, uumasuuteqarneq, takornariaqarneq, taakkuukkua qaffassartariaqarput Kommune Kujallermi annertuumik. Taava iserissulissigissavarsi. Ataavartunik pilersitsisussaammata suliffissanik ukiuni hundredelinni. Ukiut 37 qaangiuppata matusussaanngitsunik. Aap. Christa P. Isaksen. Suliffissaaleqisut appariartorput. Taanna qujanaqateqanngilaq. Killavaat Alannguat aatsitassarsiorfigineqarnissaminut akuersissuteqarpoq. Tassani sulisut 150 sanaartorneqarnerani sulilertussaassapput ingerlatsinermini 80-inik. Taakku sulisut innuttaasut amerlassaannik aamma malitseqartussaassooq. Taamaammat nunaqavissut sulisorineqarnissaannik qularnaarinnilluta uagut isumaqatigiissuteqarnikkut qujanaavissimik aamma Kommune Kujallermi atseeqatiginikuuarput. Maannakkut uani Kujallermi siunnersuutigisatta aamma ilaatigut anguniagassatut pilersaarusitsineq aatsitassarsiornermut tunngasoq aamma tamatta partiimut maani nikerfasugut qujanaavissimik aamma isumaqatigiiginnaavinik ajoratta isumaqatigiittaqaaq aamma. Nunat Kuannersuit oqareerpunga, Kuannersuit oqareerpunga taanna Inatsisartut Naalakkersuisullu oqartussaaffigivaat Inatsisartuni apeqqutigaanni immaqa pitsaaneqarpoq kisianni. Ammarneqanngippat qanoq ilisavisi? Nunat tamalaat akornanni aatsitassalerinermut ilinniarfimmi pilersitseqarsinnaavoq aatsitassaatinik ulikkaarpugut nunatta Kujataani. Aap, inississarsiut amerlaqaat pilersigassat. Aap, tassa ilinniarfik. Kim Ezekiassen. Ja. Qanoq iliortoqassava ukua aatsitassarsiorfiit ammarneqassanngippata? Tassa aatsitassarsiorneq avataagutut massakkut kommuni 2017-imi 2021-mi qinigaaffimmi massakkut sinneqartorujuk taanna 14 millioniusunik, siullertut suliffigissaasunngorniaannaq ingerlanneqartariaqarpoq. Piorsaanissaa ingerlanneqartariaqarpoq. Utaqqiinnarsinnaanngilarput aatsitassarsiorneq naluarput qaqugu aallartivinnissaa. Massakkut inuit pisariaqartitsisut namminnerminni. Takutittariaqarpara aamma utaqqeqqaqusunngilagut uagut taamanerujussuarmik, qanoq uninngaanneerissuugut taamatut periarfeqanngippat. Qujanaq. Uunga tunngatillugu uranimut piiaanissaq tassa aatsitassanik qaqutigoortunik uranitalinnik piiaanissamut eqqarsaatigalugu Inatsisartuni aamma eqqartorneqangaatsiartussaammata allamut massakkut saappugut. Tassa Kujataani innuttaasut ukiut qulit matuma siorna 1000-inik amerlanerupput 2020-miit 2021-mut 15-inik ilasimavusi. Sooruna innuttaasut Kujataani najugaqarusunnerat taama annikitsigisoq? Kista P. Isaksen. Immaqa sunaluunniit oqaqattaaraanni inikilliartorpugut, inikilliartorpugut, soorunami aamma taanna upperineqalertarpoq. Maannakkut unitseriarlugu kommunalbestyrelsimi maannakkut tamatta issiasugut aamma suleqataaffigisatsinnik siuarsaanermi upperinnilersitsimavugut 100-unik ikilissaarluta. 14-inik ukiut manna amerlivugut, 15. Taava siorna aamma 30-nik ikinnerunngitsunik amerlivugut. Qummut aallarpoq. Kisianni pingaaruteqartorujussuaruna ineriartortitsissalluni inissiat pitsaasut pisariaqartippagut, taamaammat aamma sanaartorluta aallartippugut. Meeqqeriviit pitsaasut pisariaqartippagut, ilaqutariit meerartallit pitsaasunik aamma atugassaqartinneqarnissammata. Atuarfiit piorsarpagut, atuarfimmi angusassartik qaffakkiartorput, sulisut pitsaasunik atugaqarnermikkut aamma qularnaassavaat nuannersumik nunatta kujataani ineeqataasalluni. Tamavitta akisussaaqatigiippugut, kommuni kisimi nammassinnaanngilaa. Innuttaaqatigiittugut, piffinni tamanna najugaqartugut, atugarissaarnikkut pitsaasunik ingerlatsinissatsinnut tamavitta akisussaaqatigiippugut. Taamaammat aqqutissarpassuasiit, tamavitta aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut, periusissiaq una atuuttussaq, pingasuulluta partiit akuerinikuuarput, tassa aqqutissaq, aammalu tulliuttoq, ukiuni tulliuttuni qulini, inuussutissarsiortut, suliffeqarfiit, nunaqartut, avataaniittullu ilisimassavaat sunaakkua pilersaarutigigigut, taamaammat ukiuni tulliuttuni qulini pilersaarisiornissaq pingaarpara. Tassa qujanaq. Stine Egede, illit tullinnguusinnaagavit. Stine. Utoqqatserpunga. Tusaaginnakku. Paasinngilakkit. Tassa soorunami taama innuttaasut kujataaniittut. Ja, tassa ila ajuusaarnartorujorujussuuvoq, Kommune Kujallermi innuttaasorparujorujussuuvoq ukiut taama amerlatigisut qimagussimaneri aallakaallutik. Kisianni aamma soorunalimi nassuiaatissartaqarpoq, inuusuttortagut aallaraangamik illoqarfinnut anginernut sulinngiffivut saniatigut susassaqarfilinnut, cafénut, naluttarfinnut, timersornerit annertuut, ima, angerlaqqinnissartik ilaatigut imaat kajumigiunnaartarpaat. Maani Kommune Kujallermi ukiut qulit matuma siornatigut timersornikkut siuttunik ilaanikuulluta massakkulluunniit ilaa timersornerni GM-ertuni ilaatigut K33 takissaarparput maqaasisorujussuuarput. Taamaattumik oqaqqissuunga aallartikkatta oqaatigisannik kommunimi allannguisariaqarpugut, piffissanngorpoq inerisaanissaq suut tamaasa periarfissat inerisarlugit allanngueqataasut inuit allannguinissamut pisariaqartitsipput, inerisarsinnaasagut annertoorujussuupput. Massakkulluunniit eqqarsaatigiutit ilinniartoqarfissuulluta, inuusuttut imerniartarfilianngikkunik timersortarfilianngikkunik sumukarfissaqanngillat. Pilersitsisariaqarpugut imerniartarfiginngitsunik ornissinnaasaanik. Tamakku amigaatigivarput. Kim Ezekiassen. Ja, tassa avaqqunneqarsinnaanngilaq aamma Kommune Kujallermi akileraarut qanoq qaffasitsiginnarpoq, 44 procentimiippoq. Kisianni aamma taannartaa arlaatigut iluatiginiarneqarsinnaavoq inummut ilanngaat appartinneqarsinnaassuupput. Taannalu aamma Naalakkersuisut Inatsisartutigut aamma taanna suliassaavoq misissugassaq. Ilaatigut tamakkua immaqa patsisaasinnaasarput, nuussornerat pilersaanerat. Taavalu aamma imaat atugassarititaasut annertuut uanga misigisarparput atorfinittaraluartut, ilaqutariillu nuuttaraluartut illoqarfik nuannarisaraluarlugu. Kisianni inissagatitaanerminni pissarititaasut taakkua naammaginneq ajoramik. Taava massakkut sanaartuleraluarpaat pilersaarutaa illoqarfinni maani pingasuusuni personaleboliginik sananeqartussat. Taakku utaqqimaarparput kisianni tuaviaarnerusumik pisinnaasuupput immaqa inuttussisarput taamatut appariartornani ingerlassagaluarpoq. Christa P. Isaksen, kommuni qanoq sanaartornermut ikiortaasinnaava? Aatsaat taanna Kujataani sanaartorneq annertutigilerpoq. Sanasut amerligaluttuinnarput aammalu suliassaminni malinnaaniarnerminni oqariartuutigisarpaat qujamasullutik. Kisianni sunngiffimmi aamma pitsaasumik atugassaqartitsinissamut qanoq iliornikkut anguniaraanni pingasuulluta aasiit kommunalbestyrelsimi akuerisatsinni pilersaarimmi atuarneqarsinnaapput kulturhusit timersortarfiit ullutsinnut naleqquttut. Ilami ilinniartoqarfissuuvugut, inuusuttorpassuarnik aamma maaniippugut, orniginarsaasariaqarpugut, nammineq kajumissutsiminnik sungiusaasartut, aaqqissuisartut amerlatsikkaluttuinnarput, peqataarusuleraluttuinnarput, taamaammat maannakkut makkua assigiinngitsut pilersinnissaannut aningaasassaqaleraluttuinnaratta. Massakkut uunga isigigaanni. Aatsaat inissiarpakuluup massakkut ineqanngillat. Inissiat ineqanngillat, qanoq iliussavisi? Corona maleruaqqusaat tunngavigalugit inuit mianersorput. TV-kkut malinnaapput, raatiukkullu malinnaallutik. Maani Kommune Kujallermi inissiarpakuluit qanoq inissiarparujussuit ineqalerissavisi? Ineqanngitsut Namminersorlutik Oqartussat inissiaatai assersuutiginavillugu malinnaaniapiloornermi inissiat matuinnarneqarsimasut oqaatigeqattaaginnavittakkagut nammineerluta akisussaaffik tigusigu ingerlatsinerlu ingerlallugu sanaartorluta aallartereerpugut, alloriarneq siulliit tiguvagut, kollegiat sanaartorneqartussanngorput. Taamaalilluni aamma inissiat ullutsinni naleqquttut pisariaqartippagut inissiativut kigutooqqavugut ilumoortumik inuit sulisinnaasut atorfissaqartippagut aamma inissianik pisariaqartitsipput. Suliat aallartereerpagut oqartoqarsinnaanngilaq sulisoqavissimanngitsoq. Amerlanerpaatigut Inuit Ataqatigiit aamma akuerseqataasarmata qujanaqaaq qujanaqulooq suleqatigisarsimagatsigut. Siunnersuutit makku akuerisarnikuugassi aamma ilissi timitalersukkavut. Qanoq eqeersaassavisi? Stine Egede oqarputit K-33-luunniit takussaarsimallugu. Allaanngilaq innuttaasut maani eqeersimaartinneqarneq ajortut. Qanoruna eqeersimaartitsisinnaassusi? Tassami ila sumilluunniit suliaqarniaraanni aningaasat isumalerujussuupput. 14 millionit aningaasaateqanngikkunik, sunngiffimmi suliaqartut naammattunik aningaasassaqanngikkunik tunniussinnaasaat aamma killeqarput. Taamaattumik eqqarsaatigilluartariaqarparput aningaasaatigut sumut atornerlugu. Taamaammat ila uteqattaassavara allannguisariaqalerpugut aningaasaatitta allaffissornerujussuarmik atikkatta allanut ineriartortissinnaassatsinnut atornissaanut eqqarsartariaqalerpugut. Aamma una taalaartariaqarpara. Aapilat assersuutissaqqittorujussuuvoq. Inuusuttorpassuit taqqavani aalisartut angajoqqaaminnit najugaqarlutik inuupput. Kommunimi nammineerluni illuliornissamut aningaasaatigut atorneqanngitsoortarput ukiut qassit. Ila, siunnersuineq amigaatigineqarpoq, kommuniminngaanniit innuttaasunut paasitissiineq amigaatigineqarpoq. Kommunilluunniit hjemmesideq qiviaraanni, tassani allaqqavoq kommunalbestyrelsimigooq ilaasortat 13-iinnaapput. Ila, tamakkuninnga paasissutissanik innuttaasunut tunioraaneq amigaatigivarput. Taamaammat allannguisariaqarpugut. Kim Ezekiassen, Kujataani innuttaasunik qanoq eqeersaasoqarsinnaava? Una aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq inuit piumassutsiminnik sulisut. Eqqarsaatiginaratsigu ilinni aamma taakkua. Tassa ilaanni nuannertarpoq nammineq soqutigisaminik ingerlatsiniartut persersorlugit. Tamakkulu aamma Kommune Kujallermi timersornermut tunngatillugu aamma aningaasaliinikuuvugut. Taakkununnga aningaasaliissutit aamma arlaatigut kajumissaatitut siuarsianissamut atorluarneqarsinnaapput, ukua 14 million avataatigut taakkua eqqarsaatigivakka. Tassa nammineq kajumissutsiminnik illoqarfimmini nunaqarfigisaminnilu suliniuteqartartut qanoq kommunimiit sullinniarnerissi paasikkusulaarlugu Susanne Lynge Narsameersoq oqaloqatiginikuuarput. Susanne Lyngemik ateqarpunga, 43-nillu ukioqarlunga. Uiga arfinilinnik meeraqarpugut, uiga namminersortuuvoq tarsaatilittut. Uanga nammineq innuttaasutut illoqarfitsinni Narsami nuannersumik ujartuisarpunga innuttaasunut peqqissutsimivut iluaqutaasinnaasunik. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu aamma amigaatigineqartartunik illoqarfitsinni oqartussanik utaqqiinnarnagu. Ukiuni 14-ini isikkama arsaanermut meeqqanut sungiusaasuuvunga. Tamanna aallaavigaara uigalu meeqqagut timersornikkut nuannarisaqartigimmata ingammik arsarnikkut. Taamaammat angajoqqaatut meeqqagut sunut tamanut tapersersorparput susassaqarnikkut. Taamatut sullitannut nuannersumik tunniussaqarusuttarpugut meeqqat angusarissaarnissaannut pinaveersaartitsinermullu peqqinnartumik inuuniassammata. Eqqarsarluarnikkut qinersilluarisi. Tassa nammineq kajumissutsiminnik suliniuteqartartut qanoq kommunimiit suleqatigineqarsinnaapat, Kim Ezekiassen? Tassa immaqa aatsaat siusinaarlunga tikinniagaara tikippara, kisianni tassami Ukua iluatinnaateqartorujussuupput namminneq piffissarujussuaq ilaqutaqaraluarlutik aamma atuisarnerani tapersersorneqarnissaa. Ima aningaasat eqqarsaatiginianngikkaluarpakka kisianni avaqqussinneqarsinnaanngillat immaqa arlaannik kajumissaatiminnguamilluunniit arlaat kommunitsinninngaanniit tapersiinermi siumut ingerlariaqqinnissaanut aaqqissuisoqarsinnaanera ujartuerfiginiarparput taannartaa. Kista B. Isaksen. Inuit Susannekkut itsit naleqartorujorujussuupput. Aamma taamaatit amerligaluttuinnaavipput. Nunaqqatitsinnut qujasariaqarpugut. Maratonimik arpatsitsinerit, adventure racing arpatsitsinerit assigiinngitsut qajartorluni aammalu meerartatta peqqinnartumik inuuneqarnissaannut aqqutissiueqataasut. Taamaammat aamma uagut Kommune Kujallermi tamakkua peqataaffigerusullugit ilaatigut timersortarfiit nutaaliaanerusut fondit suleqatigalugit piorsarneqarnissaat suliarivagut. Corona peqqutaalluni siorna tikitsissagaluarlutik tikinngitsoorput. Uagut periarfissaqarpugut unitsinneqanngilaq kinguartiallanneqarneqartoruna. Utoqqartagut aamma inuunerminni peqqinnartumik akoorusupput, periarfissaqassapput, taamaammat timersortarfiit timersortarfiiginnassanngillat, katersortarfiussapput, suni tamanna inissaqartitsissavat. Tassa. Qujanaqaaq ilisseqarmat, ilisseqarnata, sulisartoqarnata, nunaqqateqarnata ingerlaneq saperpugut. Qujanarujussuaq. Kommunit qanoq iliorsinnaapput, Stine Egede? Ja, siullermik Susanne Lykke qujanarujussuaq saqqummiussannut. Ukiorpassuarni timersornermik ingerlatsinermik inuppassuit namminneq piumassutsimik sullissisut amerlasoorpassuunikuupput, qanga ingasaavinnikuuvoq, ukiuni kingullerni namminneq piumassutsimik sulineq ilungersunarsiartorpoq nunatsinni. Kisianni ilaatigut malinnarsiarteqqilerpoq tamanna tamaani aamma pikialaaqilersoq, qujanartorujorujussuuvoq. Aamma taanna uagut Kommune Kujallermi tapersersussavarput soorunalimi iseqqikkutta. Qanoq iliussavisi? Ila, massakkut amigaatigineqartoq ilaatigut illuuteqarneq. Tassa peqatigiiffiit isumaqatigivat. Ilaana, isumaqatigisorujussuuara. Okay. Peqatigiiffiit ornissinnaasaannik itseerinagu apersueqqaarnatik akiliinissamut eqqarsaateqarnatik suliffigisinnaasaannik amigaateqarpugut. Tassa naajartoratta ajoraluartumik. Massakkut naggak oqalugisassarput tassaavoq: Kina maani Kommune Kujallermi borgmestererusuppisiuk? Kim Ezekiassen. Tassa suliniut uagut ammaffigivarput innuttaasullu qinersinera tassani aalajangiisuujumaarpoq, tassalu tunuarsimaanngilagut uagut aamma Atassummi borgmesterinngortitsinissamut. Kina, sorleq? Uanga nammineq. Kista B. Isaksen. Tassa naluneqanngitsutut Siumup qangaaniit aamma periuserisarpaa qinersinermi katersuuffiusoq qinerneqarnerpaaq amerlanerussuteqarfiusuni borgmesterinngortarluni. Taamaammat inuiaqatigiit taanna aalajangigassarivaat kommunimi ineriartorfimmi maannakkut ingerlataqarnitsinni inuiaqatigiit naliliisussaapput. Stine? Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit 20-ullutik sassarpugut. Nunaqarfinni, savaateqarfinninngaanniit, illoqarfinni tamaninngaanniillu. Piukkunnarluinnaqqissaarluta tamatta. Taamaattumik qinersisartut aalajangerlissuk kikkunnik siuttoqarusunnerlutik, kisianni uagut piareersimavugut, aamma uagut inuttut nammineq piareersimavugut. Borgmesterinngornissamut. Ja. Kista, illimmi piareersimavit? Inuk kinaluunniit inuiaqatigiinni sullisserusulluni piareersimasimaguni nunarput pillugu, uagunut nunarput, taava sassarsimagaanni piareersimasariaqarpoq akisussaaffimmi taama angitigisumi tigusinissaminut. Aap, uagut aamma tamatta piareersimavugut, uanga aamma piareersimavunga. Suliakka maannamut killiffiit tunngaviit tamarmik piareersimasut inerisarnissaannut alloriarnerit tullia tigeqqissallugu, taamaammat aap. Uanga aamma piareersimavunga. Tassa ualimut oqallitsitsinerput maanga killeqarpoq. Peqataasut qujanaq tamassinnut. Qujanarlu isiginnaarassi tusarnaarassilu kommunimut qinersilluarisi. Uagut marlunngorpat Sisimiuni arfineq-pingasoqeqqanut Qinersisartunik ataatsimiititseqqissaagut pingasunngorpallu aamma oqallitsitsissalluta. Qujanaq isiginnaarassi, qujanarlu tusarnaarassi.